Khulumkha, namaskar, pranam. Jotono sari kaham. Tini ha bubagramani achaimani salno rwgwi, nokhayung je consumer, consume khlainai rok chwng joto ba bongni uddoge je wngmani organizer rokno hambai. Aboni loge loge jotoni hile chini kotor kuk montri chini Bikash Debbarma bini sakolamono chwng tabuk tongo. Tribal welfare mane bini kangkhungono chwng khopjak. Bono hambai, tai oro manjak phaikha chini senior leader Bimal Kanti Chakma, MDC, tai tangkrak BJP ni Bipin Debbarma, tai je borok oro o dignitaries tongnai rok, chwrai rok, sikla rok, tai mwsanai rok, media, taibo ang hambai rwna muchungo anchor rokno, kom thingnai rokno. Ang besi kok saya, kok bathum khlaino sanai. Kok samani swkang ang tini i aro o phaimani hingkai rajniti ni line o, i line o, social work line o phaimani hingkai by chance se chosen ya, by chance leader ha hai chosen leader ya saijak ya. Atkasa lama peplai phaimani. Phaimani bo aro o kaisa ang mungsa khlailiya, chakri rok khlaiwi jibon par khlai roho sino. Khub officer rok wngna muchungmani. Ang sana muchung oro o chini anchor kaisa Usha. Bini rwchapmung khwnai rio. Ang i line o phaimani bobo dayi hai ma tongo. Ano chakri khlai riliya borok. Thwi bai o hani kothoma swinai rok buphuru achai sinai hinkhe ba bwkha khring chang khe ang bo achai sinai. Kunu kisu khlai maliya phano buini duma sukna phano wngsi thung, Horinath ni Samacharoni NC songni file twinai phano wngsi thung, hi mani i jora sokpaikha. Aboni bagwi bono bo hambai. Kok khai tini rajani bubagrani achaimani salno twiwino ang kok sanai tei ang line barnani muchungya. Tripura rajyo o 184 jon raja, rajani bising tabuk hingkai bini bwsala bai busuk hingkai 186 jon. Bubagra Pradyut Debbarmani mote hingkai bini joratwi hingkai 186 jon. Japan o bo 186 jon raja, prithibini jotono longest tenure rajani bosong hingkai chini bosong bai Japan ni bosong chwng soman soman wng tongo. Ang oro taibo sanani muchungo thaising chini tangkrak saithangkha Bipin Debbarma, Tripurani adunik je rupokar, karigor, architecture Tripurani hinwi je samani ha kubuino. Jeta bui khlaiya abo khlaikha. Oroni mote 1908 o achaio, 1947 o thuio. 19 tarik August o tini din twi. Hisab khlai naikha hwnkhe 48 bosor 8 mas 26 din se bachilango bo. 48 years, 8 months, 26 days i hao tonglangkha. 50 bosor phonto kalangliya. Asoni bisingwino Tripura no jebabe khlaikha, aphuru to raja bai badsa sob somoi juddo nang tongo, Bangladesh ni badsa rok bai. O jorani chimino aphuru fight khlaite khlaite borok rok i hano bachiri, i hano rokha khlai tongnani aswk khlai kokya. Bui jeta khlaiya, abo khlaio. Jemon ani dabura bo Radha Mohan Debbarma rajani no sipai tongmani. Bo onek somoi sao. Ang bono swngo. Oro o raja se hingkai, bahai khlai le oro Victoria Memorial Hospital khlai ba, raja ni bumungwi khlai maya diba? Himani oboni laibuma rok sao. Tamo hingkai Victoria bini birthday o somosto hayungni raja no nuhun kapung. Nuhunai phaibaidi hinwi wngkha bo saka bo, "Ang emon hospital tangnai London o je hayungni joto sob borok kotor rok phai chikitsa khlai mannai jat. Hingkai norok jotono bahai khlai chubai man, bahai khlai yak phologwi man," hinwi samani jaga Maharaja Bir Bikram belai bini bokhorok khatirikha. Bo tamo khlaikha, ang bono aswk hakchalni phaimani rang rinani bagwi phai, bini oro se rang tlang thanai. Bo uansukha. Bo saka, "Naidi Maharani, nini oro o phai chikitsa khlainani hingkai chini o Tripura ni bolong bisingni abo next to the impossible, sombhob ya. Oboni hile nini bwkhan nono muito tonnani bagwi chini aro se ani rajyo o se nini bumung twi ang wngkha tangnai haspatal." Hingke ba bini birthday o rangchak rwphai mamani jotto Maharaja no rohorbaikha hinble. Abo bai se oro Victoria Memorial tabuk jeta IGM wngmani. IGM hingkai tabukni chwrairok se sio, ageni chwrairok siya. Omtwi rok. Hingkai buini hayung gwnangwi develop wng thango. Develop wngmani hingkai borok English medium o porikha hingkai doctor, engineer wngo. English medium o pori rikha hingkai poila borok mokol nugo, hayung bai gwdalo. Aboni bagwi tam khlainai. Hingke thaising chini anchor rok saka, Arundhati Devi ni bwsala wngkha chini Maharaja Bir Bikram. Tar mane, bini bumani mung khai Arundhati Devi. Abohai hinai 1935 o New Zealand ni missionary rokno naharoi tabuk AD Nagar, AD Nagar hi himani, bini bumungwi Rani ni mungwi jaga tongmani, Arundhati Devi ni mungwi jaga tongmani, abo Christian missionary rokno riwi Arundhati Devi hinai khlaiwi borokno riwi aro Saint Paul School khlai poila Bangla medium tongmani, tabuk English medium, CBSE khlaiwi, ICSE khlai, board khlaiwi tabuk oroni gila borok doctor, engineer, gila TCS rok officer ongkha baikha. Obo wngkha raja rokni naharmani, bini naharmani. Uttor Purbanchalo airport se kwrwi kho. 1941 rogo se already yang juddo Second World War nang tongma jaga airport khlaio Singarbil rogo. Jeta uansukya, Kamalpur rogo airport khlaio, Kailashahar o airport khlaio, Teliamura o airport khlaio. Je jaga Guwahati o simi se airport tongmani, aphuru no Tripura rajyo khe charta pasta airport khlai kha. Abono je borok 50 bosor khusuk maliya, 48 bosor, 8 mas 26 din rok hwnkhe no abo ang minus khlai naimani aswkte aswkte aswk rok. Hwnkhe aswk khlai khiyo hwnkhe chwng khai tamo, sak sakno hwnkhe mungsa samung chukjaya hai ang ma tongo. Ang tabuk sana muchungmani obono, age khai raja bai duli bai palki bai tongo. Tabuk hwnkhe chwng bo jaga tong. Ang age bo sao, tau bo sao. Yesterday, today and tomorrow. Agini tomungno nai khe chwng tabuk bo jaga bwchai tong. Tabukni condition no twi chwng phainai salo tamung noi. Abole chwng tabuk estimate khlainani nangkuk kha. Tini oro phainai je chwrai chwrai rok, lekha pora swrwngnai rok, phwrwngnai rok, chwla rokni hwle bwrwi rokni songkha taibo kwbang. Bwrwi rok se chief minister chana nangkha. Bwrwi rok taibo aguk di. Bwrwi rok tabuk lekha pora bo besi aguk tongo. Bwrwi rok tabuk nukhung bo narugo. Bwrwi rok joto phaisano aguk tongo. Phwrwngnai, swrwngnai, phwrwngnai, joto sob college ni professor rok hwnkhe joto bwrwi mang se nugo. Aboni bagwi no bwrwi rokni leadership bo nango. Bwrwi rokni leadership 33% reservation hin phano tau practical wngya kho. Rajniti kebo nwng phaidi hinwi nahaya, abo lama uisigwi se ma thango. Abo bagwi no laibuma swinai hinwi chini je leader rok samani, laibuma sabo swinai nwng swiya hwnkhe nini bwsani bumungno nwng se ma phannai, nini yapri no nwng no ma sumnai, nini kokthai bai bumung pharka hwnkhe khwna thokjakya borok. Buini bumung bai pharka hwnkhe khwna thokjago. Tal thailik hinkhe khe khwna thokjaya, Chandrakala hinkhe khwna thokjago. Sandhya Rani hinkhe khwna thokjago, Sanjati hinkhe khwnaya. Pushpa Rani Khumbarti hinkhe khwna thokjakya. Abono ang bo Bidyut man pherang hinwi waisa pheli kata. Hairok mang ble motogo bwkha. Bwkha motogo. Ang sana muchungo 1940, 41 no ni simi up to 47, 48 jora i hayungo belai jwngjal wngkha. Second World War nangmani jora, yang Japan, German nangmani juda, yang British ni pokhe hingkai wngko nangmani juda. Yang wngkoni bo Hitler bo borok bwthai tongkha, chini Ihudi jati rokno, Einstein ni borok rokno. O jagani pepla ma hai chwng tau peplanani lama sana nai mansi. O abono rajani bisingtwi bahai khlai pepla kha. Aswk World War nang tongmani jorao yang khe airport tang tongo. Second World War nang tongo, yang airport tang tongo. Aphuru Tripura Bharatborsho ni phataro se, Bharatborsho ya, Tripura bai Manipur. Tripura bai Manipur Bharatborsho sadin wngmani 2 bosor ulo se 15 tarik October 1959 no India bai baksa merge khlaio. Hinkhe chwng age independent tongman se, chwng gongya jat, bikha biya jat, buini tola tongya jat borok se tabuk hinkhe jotoni yago tamo tamo hinkhe kaisa certificate, kaisa kainwi certificate chwng mano. Abo chwng age raja bai duli bai palki bai tongmani hinkhe tabuk nini yago tamo hinkhe BPL card, Antodaya Annapurna card. Je nwng rule khlainai borok, nwng buini thani yaphang mat pateo. Je borok twi dole tongnai borok, buini kokthai bai nwng ma choleo, abo borok wng thangkha ba, buino yasi suka kai sago se khlaima hai. Abono rectification, self rectification chwng khlaina nango. Israel dopharok abo 1948 o independent wngo, 1949 o chwng India bai merge wngo, prai romdi 1 bosor 5 mas 1 din rokni poreo India o merge wngo 1949 15 October, Maharaja Bir Bikramni bihik Randijuk Kanchan Prabha Devi 35 bosorni Randijuk aphuru. Tabuk Bubagrani bupha Kirit Bikram hwnkhe 14 bosor se khe phung apho, 18 bosor kaya hwnkhe Abhishek wngya, raja mwsaya hwnkhe ba raja wngmaliya bwle. Hai phano buini thani raja di tongthong tongya thong, Kirit Bikram bo chini bagwi raja, Bubagra bo raja hinwi chwng aro hwnkhe chwng jotono blind wngma thanglai, karon chwngno chwngle chwng chini bai se chwng, chini no chwngno chwng ma hamjaknai, apna apna hota hai hinmani. Hwnkhe no tabuk je borok rok relief wngkha, chwng khai dependent wngkha, bui khai independent wng thango. Tabuk suchaka hwnkhe Israel rok just 1948 o borok 11,000 something square kilometer, Tripura ni hili te kicha kwbang. Borok nangte, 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 nangte ha warte, warte 22,000 square kilometer borok wngkha. Bongni aro borok ekdom kom se. Borok khai bwkhai wng mankha ba? Chwng khai tamo wngmaya ba? Chwng khai khochoruk khochoruk, bui khai waruk waruk. Tamo, tamo khochok hwnkhe ha simi khochoya chini. Wansukmani o khochowo, kok chaplai thani o khochowo, kok walai thani o khochowo. Aboni bagwino waisa Delhi thangphuru o, ang bai yong NC thangphuru o, tribal rokni hwnwi seminar thangphuru hwnkhe abo salaite salaite sayo, salaio. Please give the definition of tribal nai. Ang khai ani muchung twi Tiprasa bairi tang rikha ta. The people who cannot live together, they are tribal hin tang rikha. Je borok thansa tongmai kisa khe kaklaio. Thamchi bo tulung sasa. Hingkai prithibi o jotoni khela kurung khai bukung bararok. Jotoni athletics kurung khai bukung bararok. Age British rok kwmai se thangbai sio. British rok buddhi gwnang hinmani tabuk jotoni hile manwi kaham, manwi modern ongkhamani hingkai China phung, Japan phung, Korea phung, Kim Jong kaisa no kapri toni bile prithibi no. Aboni mane extraordinary i bukung bararok. O jaga khai jotto hile chukya hingkai chini dopha klai tongo. Bo jaga abo chamung nung phano, chamung nung phano swlai lai sono hino. Bui khai tok desi kaham kaham chao, chwng khai tok bukur chalaio. Aro se borok thang tong kha nai de. Bui pun bahan kosi patha chalaio, pun bukur seklai se chwng dorbar. Way of thinking, way of approaching. Tabuk chwng nursery ni simi university porjonto 184 jon rajani bumungoi TCS, TPS, IAS, IPS, primary school hoite senior basic university joto proshno khlai mano. Bo rajani jorao tring achai sadi, hingkhe arono ani 2 number mano. Je tring palainai raja, bini bwsa khorok bwswk. Poila rajani bumung tamo, last rajani bumung tamo. Bo rajani bihik changuri khawi bwsaini bodla juddo thang. Abo hai rok sumang sumang no boi ki boi khlaiyo, abono laibuma wngman mla dai ma kwrwi kha. Thaisik Bimol da sanani chesta khlai khe tabuk aro sanani kok ya. Karon rajani achaimani palaimani ang ani bodolni kok sanani kok ya. Hai phano rajniti khlainai ba. Jesa twi khlai phano wngko satrai motom phaio. Thaising sumui tama rok nugo. Nungle thangkale ano pogano, chungle pogalak nado hino abo age chwla bai bwrwi, chwla chamiri thangphuru hamjaknai bwrwi naiwi rwchapma hai se wng se bwle tabuk bororok. Nugwi tongwi khlaina muchungma se khlai se manya, nairuk se ma tongo. Nwng obo ta chadi khe cha chao. Ang sanani muchungo, ang twmajat borok, twmajat neta, dendrai se bad ridi maya kho ang. Drugs charimani se bad ridi maya kho. Khichlang lepai lepai thamai ka chalai buri chamang chamang. Yokhak layo gop saka gap. Protekta jaga HIV se wng thangkha. Jotto ni Tripura tabuk HIV positive besi. Abo karon khe tamo la, abo se poila wngna nangnai bwle. Bui ba hai de choka chak tongkha. Nini dophani chwlarokno hwnkhe drugs charinai, bwrwi naithok naithok hwnkhe buini dopha bakhanai ahai de wng tongkha. Aboni bagwino rectification chwng khlai nango. Charity begin at home. Bo jaga sawainai, bo jaga complaint box, bo jaga suggestion box. Boroni simi chengnai. Kaha khotom, kaha suru hima hai. Kaisa Hindi gan tongma. Bo jagani simi chengsanai, yang thangkha yang kaklaio, yang thangkha yang kaklaio. IPFT bai BJP phano bulai laio. BJP bai Tipra Motha hinse bulai laio. Tabukhe BJP, BJP bulai laio. Christian, Christian bai Hindu himani kaklai nani phano naio. Abo bui ano thapra ri phano ang risi rijaya. Sase saya. Ang kase kakya bono hase hamjaknai. Aboni bagwino I love you hi him phano. Bukhuk, bukhuk, I love you hinwi samani. Bukhuk bai bwkha bai saya ko, "I love you," kunu wngkha kwrwi. "I hate you," hi phano kaham kaham manwi chari ta, abo se hamjakmani. Norle rajani gorok ba thaisa sakaino thaiba bujidi, bujina kwrwng rok ba. Ya ko, khopsa chakhaino khopnini bujidi, chanani kwrwng rok ba. Tabuk rwchapmung rwchapnai rok rwchabwi thango. Kha kanai rok kha kawi thango. Rwchapmung rwchap khaile omuk Usha Debbarma phaina hwnkhe borok hor saka hor phaio. Bidyut Debbarma Bikash phaina hwnkhe borok pha phaiya. Chair achuk phuru khe manna bagwi de kisa phaijao, aphuru khe sotru phang phaio. Abono niyom duniyani. Abo chwng sao, chwng sao, nwng age chini sotru bel nono riya hiya, phase phaidi. Salsale borok bujiwano. Aboni bagwino ang sao je doctor wngna phung, engineer wngna phung, tomabo wngna phung, neta wngnani hinai, hinai nao leader. Chini Bikash Debbarma montri no ang wanao. Protima Bhowmik aphuru general secretary. Bikash, kalke misil hoibo. O flag er danda no hi sakna ble. Samo bo sanja se sao. Maisingni 6:30 o. Andang undra ble. Horo thangwi da bai bol, ngo tang tone, wa tani tone o. Tani no kai 200-300 lakh twi phaio. Abile kobor kuthum khlai khlainai rok ble. Aboni bagwi de ba montri ba mankha. Kaham ble rajniti khlainai rok montri de manno, MLA de manno, MP de manno hinwi asai khlaiya. Abo belai somudro hahai. Poriman le teibo officer wngna asa tongo, rajniti ni kono asa kwrwi. Obo hai risk nawi mannai hinkhai, please phaidi. Rajniti o kebo abo o gari chumak chumak kaithang khe tongthotok hai ma tongo, abo tongthotok ya. Nwng sacrifice khlai maya khai i lama o ta phaidi. Leader wngna phaiya baksa khe leader wng thang, leader. Aswk, aswk kwlaiya duniya. Aboni bagwino nini hano nwng rule khlainani hinkhai, nono je daityo rimani kluk, kluk se wnglai hinkhai, ADC o nwng bai nwng se bulai tonglaio, panchayat o nwng bai nwng se bulai tonglaio. Sabo nono phwrwngnani ba? Sabo nono phwrwngnani? Tabuk sabono sabo phwrwngnai? Who is teacher, who is student? Who is job seeker, who is job giver? Sabo rinai, sabo nanai. Tabuk khai MDC duniyani jotoni soman hinkhai jobless and cashless phung. Puisa tuisu tile kitring kitring hinkhai se rang habung. Thailik thaisa painai se Google Pay phung. Hai bwle bo? Hinkhai cashless bai jobless jagao nwng leadership rinani, it is not easy. Kok sanani belaino kwlai. Aboni bagwino phainai salni chwrairokno ang sanani muchungo. Bishes khlai bai Topoti ni chwrairok botokno aro bo. Yes, chwng saide man. Future of Tripura is in my hand. Ani yago se wngnai, ang rule khlainai. Bui mojino khlai tong, mojino khlaiya, ang thangnai. Omo hai hinwi hinnani bagwi bwrwirok nango, chwlarok nango. Ang tei kaisa kok sawi no kok pairi sinai. Bwrwirok hwnkhe bwrwi leader hwnkhe bangkha hwnkhe walaima rok bisi nukya. Chwla rok hwnkhe bisi walai lema nugo. Aphai di bulai lema rok nugo. Ang kaisa jaga example nugo ta. Kaisa chairman, kaisa chairman maisingo yakhrai rinani hi tongo, yakhrai riba manse o budget pai 15,000 rang bara wngkha. Abo bo panchayat office o joma rini hwnmase bwsai tari di hi bo. Khe tani hwnkhe Halhali bazar thangwi black and white TV kaisa, wngkok kaisa painai kha. O, tamo hi bono achukjaknai rok, o manwi tonijaknai rok. Tani meeting o nini rang khai boro hwnkhe ani bwsai chari hwnkhe chai paikha hi sapung. Mane bwkha aswk kwthar ta. O bwkha kwthar borok rok leader sacrificing mood o chwng leadership rinani hwnkhe omtwi borok nango. Chini bisingo borok nango, chwla wngthong, bwrwi wngthong, chwla boya, bwrwi boya phano wngthong. Leadership nango. Leader is the next to the God phung. Leader hwnkhe wngkoni pore, mwtaini pore hwnkhe leader wngphung. Aboni baksa neta khai ang jesa khlaibo sorgo thanai hi wngphung. Ang onek borokno promotion rikha, onek borokno chakri rikha hinphano last o hwnkhe akam kukam khlai hinwi se list bwkha hwnkhe sorgo rajyo no nukliya. Ahai rokbo tong ble. Ga aboni bagwino ang sana muchungo phaidi. Khoso phano, mui kom phano, mui kothok bai hwnkhe mai mairangsa chai mano. Borok khoso phano nini leadership quality, nini successful, useful ni quality tong hwnkhe bui phainai. Puisa no nwng khibo khitari ridi. Khibo phano rang 10 taka no khitari di. Suchao hai taha dugani ta chole thango. Rang hai de wng mano chwng jibono. Jesuk phano bui tola khiklai thong, jesuk phano bui nangje wng thong. Yes, I know my value. Ani value no ang se ma swnamnai nung ya. Nung ani jibon decide khlai, I will decide my life, I will decide my future, I will decide my borok. Nai aboni bagwi no raja 50 bosor khuya se aswk khlai klang hwnkhe nung khai yakbo kaham, yakungbo kaham. Aboni bagwi no onek borok sao, kisa kuchukma bai se Kolikata ni kuthwi twi phai phung bono. Tamoni bagwi wngkha kha, bahai khlai thwikha, bahai khlai tamo wngkha, aswk wngkha bo kwrwi, chakri bo kwrwi, kusta bo kwrwi, huk khlainani thani chwla khajanai se rajya chaloknani. Bangladesh ni bo sob somoi yang bo se akromon ma khlai tong hwnkhe Rai Kwchak bai Rai Kosom, aro wngkha kaman narwkma rw chwng nugo bwle. Very tough.